की सवारी, साथ में यारी, खास लम्हों की जो बात है। कुछ बनने की है बारी, उसका ही तैयारी, लेके सपनों की उड़ान है। छूना है आसमां, 'cause हम में है वो दम। आगे है बढ़ना, 'cause techno वाले हम, 'cause techno वाले हम। Techno College of Engineering, Agartala. Salnwini bagwi pha salo hasteo phai sokpaijak ha kotorni Finance tei Corporate Affairs bedekni montri Nirmala Sitharaman. Hasteo phai sokpaikheno a salo State Guest House o Externally Aided Project no twiwi kaisa review meeting o achukha ha kotorni rang montri Nirmala Sitharaman. Review meeting o manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, montri okra yakchu Jishnu Debbarma tei Chief Secretary Kumar Alok no khobwi haste haphangni kubun ojamarok. Haste haphangni dal bidal bedekni dal bidal samung bwtangno chengsawi rwnani naharmungno khobwi hasteni rangthongno bahai khe teibo kuchugo tisawi mannai. Obo hai samung bwtangno yaphao naharwino pha salo salnwini bagwi hasteo phai sokpaijak ha kotorni Finance tei Corporate Affairs bedekni montri Nirmala Sitharaman. State Guest House o thangwi risa tei khum bochop yapharwi borom yapharmani bai khe bono lamjak soka hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Hasteo phai sokpai kheno a salo State Guest House o Externally Aid Project no twiwi kaisa review meeting o achukha ha kotorni rang montri Nirmala Sitharaman. Review meeting o manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, montri okra yakchu Jishnu Debbarma tei Chief Secretary Kumar Alok no khobwi haste haphangni kubun ojomarok. Haste Finance Department ni samung humungno twiwi belaino kha phurjakha ha kotorni Finance montri Nirmala Sitharaman. Tripura hasteno nangmani joratwi chubachu khlainani bagwi kok rwkha ha kotorni Finance tei Corporate Affairs bedekni montri Nirmala Sitharaman hwnwi sakha hasteni montri okra yakchu Jishnu Debbarma. আলোচনা বলবে, বলবে, সেক্রেটারি বলবে। বিভিন্ন ইএপি নিয়ে আলোচনা হয়েছে, ইএপি নিয়ে, এক্সটার্নাল প্রজেক্ট নিয়ে, স্টেটের ফাইন্যান্সেস নিয়ে। উনি খুব খুশি হলেন যে আমরা এত কাজ করছি, এত rural structure, rural economy নিয়ে এত কাজ করছি, আমরা রুরাল, গ্রামীণ বিকাশের জন্য এত কাজ করছি। উনি খুব সন্তুষ্টি প্রকাশ করলেন এবং উনি আমাদেরকে বলেছেন যে যা সাপোর্ট লাগে আমি দেব। ত্রিপুরা এত কাজ করছে বিভিন্ন ফিল্ডে, অ্যান্ড আমরা যে ইএপি প্রজেক্টগুলি উনি দেখবেন কীভাবে আরো ত্বরান্বিত করা যায়। Sir, special package কোনো ত্রিপুরার জন্য? কি? এখন কথা হবে, বলবেন, উনি বলবেন, এটা উনি বলবেন। Demanded for specific money or in any sectors, in any sector for which No, no, they have spoken to her. She will announce that. No? How can we announce that? You have demanded to We have demanded that. Which are the sectors? We demanded tribal welfare, we demanded tourism. She will announce it. Don't worry. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.